dotyczy tych zasad. Ja tutaj prowadzę sukcesję i udzielam głos. Naprawdę niech Pani się szykuje, bo Pani jak będzie głośniej krzyczeć, to będzie mniej słyszalna. Niech Pani zrozumie. Ktoś jest czasami mniej słyszalny, ktoś mówi spokojnie, a udzielam głosu, czy Pan radny elektronicznie Dziękuję. Po prostu chciałem dokończyć swój wątek, że złożyć wniosek formalny, żeby komisja, Rada Gminy pochyliła się nad tymi wszystkimi materiałami, które Państwo nam przekażą na piśmie. Przełożyć te nasze słowa werbalne, napisane na papier. Myślę, że to jest największy wynalazek człowieka, co mówimy, że przełoży na papier. I wtedy komisja w odpowiedniach Urzędu Gminy może przeprowadzić u Państwa wizję lokalną, zobaczyć jak to wygląda. I mamy na argumenty lewa strona, prawa strona i jakaś odpowiedź będzie. Bo ja myślę, na moją ocenę dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy Państwo mają rację. To, co Pan mecenas mówił, że prawo stoi po stronie Urzędu Gminy. Także nie da się tego załatwić na moją cenę już dzisiaj i składam wniosek formalny o przegłosowanie tego wniosku, żeby tę sytuację przełożyć do materiału Rady Gminy z wizją lokalnie włączną. Proszę Pana Przewodniczącego o przegłosowanie. Jeżeli Pani domagała... Mam do uzupełnienia do Pana, jeżeli Pan Przewodniczący... Proszę bardzo, Pani. Ja rzeczywiście podtrzymuję tutaj ten wniosek Pana Radnego Radwania. Natomiast chciałabym go uzupełnić o to, żebyście Państwo złożyli do nas te wszystkie wątpliwości, które Państwo macie, a my poprosimy, myślę, przed komisjami o opinię prawną, tutaj naszego biura prawnego, o tych wątpliwościach, sobie tylko kilka napisałam, czyli jakie były zasadności wydania decyzji o zmianie sposobu użytkowania z tej mieszkalnej na użytkowej, czy to rzeczywiście jest cała użytkowa, czy część użytkowa i mieszkalna, jakie były powody odmowy, tak, wydania tej pierwszej decyzji za poprzedniego wójta, jak wyglądała kwestia wyłączenia państwa z tego występu. Ja mam tylko kilka pytań i oczywiście tutaj pana mecenasa poproszę, żeby on to uzupełnił, ale ja najbardziej jestem za tym, żeby na dzień dzisiejszy byśmy spisali te wątpliwości i pochyliliśmy nad nimi. Myślę, że jeżeli będzie taka potrzeba, to pojedziemy z wizją lokalną do Państwa wszyscy, żebyśmy to zobaczyli, bo tak możemy dyskutować i do 20 dzisiaj albo i do jutra do 20, tak? A myślę, że warto było to przeanalizować, wszystkie za i przeciw, zobaczyć to na własne oczy i do tej dyskusji wrócić na komisjach. Myślę, że to by było najprostsze i też będziemy mieli wtedy podstawy do tego, żeby ewentualnie znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Na razie my tylko mamy szczątki informacji z różnych stron, musimy tę dokumentację całą otrzymać, pochylić się nad nią i wtedy będziemy mieli podstawę do tego, żeby dyskutować. Także to jest... Dziękuję bardzo. Ja mam tylko jedno pytanie. Ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że my wszystkie informacje i dokumenty związane z tą sprawą Państwu radnym przekażemy chronologicznie, tak jak miała miejsce cała sytuacja od początku, żebyście się Państwo mogli z tym dokładnie zapoznać, dlatego że dzisiaj ten potok informacji może jakiś zamęt powodować i wszyscy nie wiedzą wszystkiego, żeby racjonalnie temat ocenić i żeby to wziąć. Ja mam pytanie jeszcze do Pana. Czy te zastrzeżenia, które Pan tutaj zgłasza, są skierowane do sądu administracyjnego? Tak, były skierowane. Tak. Dziękuję bardzo. To też jest bardzo ważne i istotne. Także wniosek formalny wobec tego przystępuje do głosowania. Proszę sformułować jeszcze raz wniosek formalny. Jeszcze raz. Można jeszcze słowo? Proszę Państwa. Tutaj padło nazwisko Weiss, to może jeszcze to odmiesza do tego wszystkiego i tak dalej. Tutaj, jak Pan Wójt powiedział, przyszło pismo i Pan Wójt mnie tutaj wezwał, Pana Marcika tak samo poinformował nas, że przyszło pismo o wydanie decyzji pozytywnej. On nas tylko poinformował. Pan Wójt nie chciał... Pan Wójt powiedział co innego. Ja mówię to teraz o jego rozmówcach. Dwa. Na liście tej, co tam jest, przykładowo pierwszą, Pani Bernacko, jak Pani była wtedy u nas w domu, to ja na 2 minuty z pracy Czarnej pamiętam Pani, nie? No tak, no i co? I to było tak, moment i tak dalej. No ale chwila, Dwa. Padły tam słowa, że jak ja tak był na krótko w tym domu, to padły słowa Jadziu, a widziałeś, to jest wypadek na drodze. Jak przywiezą człowieka z rozpalnymi, co oni to będą robić? Na co? Wyciągną jeszcze i przyjdą tak po tej drodze. To jest 2. Teraz się odniosła to. Kiedyś tutaj, właśnie u Państwa Czajów, nie było nigdzie na Świetlańcu karawanu ani nic i do tam były usługi pogrzebowe. W tym domu tam był. Dobrze. Karawan, stoł, konie na czarno były ubierane, wszystko i tam był ten punkt. I koło po prostu i koło wiele zataczał. Powiem Państwu, czemu
na przykład były telefony, że już się nie odezwał albo coś. Przez 5 lat tutaj każdy drugi poniedziałek miesiąca siedzę, tu może pani z biura potwierdzić, 3 osoby za 5 lat tutaj przyszły na dyżur radnego. Jak ja przyjąłem jednego tutaj z ulicy Sosnowej w domu, to tu na tej sali zaprzeczył wszystkiemu, że my taką rozmowę prowadzimy. Więc ja tu jest każdy drugi poniedziałek od wpół do 4 do 5 siedzę i przepraszam, dyskutujemy z panią Grażyną i tak się odbyło mój dyżur radnego. I ktoś ma do mnie pretensje, że oni odzwonią, nie ty, bo mnie nauczyło, że ja już sprawy załatwił w domu i potem w tym ktoś się tego wyparł. A tu się tego żaden nie wyprze i tak dalej, i odeszli. I dlatego już się odniósł, Mogę? Prosimy. Ja dziękuję. Nie przepraszam, po prostu proszę pana radny Tadeusz. Ja widzę, że to A czy ja dostanę głos? Bo ja tu trzymam chyba pół godziny rękę, już pan mnie nie widzi? Ja tu widzę, że to wszystko nam się wymyka pod kontroli i ja zgłosiłem, panie przewodniczący, zgłosiłem 2 razy wniosek formalny o przegłosowanie tego punktu przez Radę Gminy, aby Rada Gminy przyjęła materiały państwa wszystkich i urzędu gminy, żeby Rada Gminy mogła się na tym pochylić w razie potrzeby, żeby była również wizja lokalna i wtedy damy jakieś odpowiedzi. Bo w ten sposób to znowu będzie wszystko to samo. Jeszcze raz go mówię, 4. raz. Zgłaszam wniosek formalny o przegłosowanie tego wniosku. Kto z radnych wobec tego Pan Wajs, przepraszam, przyjmuje? jeżeli pani udzielił głosu, ja sobie sama udzielam. Jolanta Witar. Pan Wajs przed chwilą powiedział, że kilkanaście lat temu był zakład pogrzebowy, owszem. Ja kupowałam dom, gdzie nie było zakładu pogrzebowego. W chwili dzisiejszej przynajmniej połowa procent wartości domu jest stracona. Kolejne pytanie. Obiecano tutaj nam, że dostaniemy odpowiedź. Jak możecie Państwo być wiarygodni, skoro z wójtem 2 tygodnie temu było spotkanie w szerszym gronie, wójt zadeklarował się, że nam odpowie, najpóźniej jutro. Do dnia dzisiejszego nie ma odpowiedzi. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pani Aszkiewicz, chciałbym prosić. Ja tak w kwestii formalnej. Formalne pismo, na które wójt miał odpowiedzieć, wpłynęło, zdaje się, że teraz Państwu powiem, 27 sierpnia. 13 sierpnia dałem pismo panu I mieliście do Państwo ręki. również przedstawić te pismo formalnie, zostawić te pismo w kancelarii. Nie zostawiono tego pisma. Nie zostawiono tego pisma w kancelarii, ale mieliście powiedziane, że trzeba... Nie proszę Pana, Ale już nawet nie chodzi o pismo. Wójt powiedział, że było spotkanie w czwartek, wójt powiedział... Zadeklarował się. W piątek dzwonię do pana Kusala jako przedstawiciela mieszkańców i uzgadniamy, co robimy dalej w tej sprawie. Do tej pory nie było żadnej informacji. Jak Pan wierzy, cokolwiek. Mogę powiedzieć tylko, że pan wójt był w zakładzie pogrzebowym, widzieliśmy się i pan wójt słowa nie powiedział, co dalej z tym robimy. To było w piątek. Dziękuję bardzo. Wobec tego przystępujemy do głosowania wniosku formalnego pana radnego Zebonia. Proszę radnych o przegłosowanie. Kto jest za wnioskiem formalnym pana radnego? Dziękuję jednogłośnie. Przegłosowaliśmy, wobec tego kończę ten temat. Zamykam dyskusję na ten temat. Przechodzimy Mam pytanie. dalej do porządku obrad. Proszę o termin. Kiedy właśnie zostanie przedstawiona, będzie ta wizja lokalna i kiedy zostaną przedstawione wnioski Rady Gminy w tej sprawie? W jaki sposób powstrzymać działalność tego zakładu pogrzebowego? Państwa oczekiwania są jakie? No właśnie, Myślę, że nie jutro. Odwołać decyzję. Odwołać, dokładnie. odwołać decyzję. Przyznać się do błędów. Państwo potrzebujecie czasu, żeby Materiały, zapoznać się jest z tym też obszerny materiałem. materiał, więc Komisja Gospodarki, myślę, tym tematem i nie tylko, może połączone komisje zbiorą się i zapoznają się z materiałem. Jak się zapoznamy, to wtedy możemy zrobić wizję lokalną. W najbliższym możliwym terminie. Ale Znaczy w jakim? No ja nie mogę w tej najbliższy chwili, bo możliwy ja muszę termin dla wójta było następnego dnia. ale dzisiaj powiem Pan termin, bo tak po prostu nie ma... Ale to jest pierwsza sprawa, taką Rada Gminy prowadzi pierwszą sprawę, że trzeba się zebrać i coś omówić. Wobec tego Kiedy Państwo będą w stanie dostarczyć... Jak najszybciej, dlatego że my jesteśmy... To znaczy... Czy Państwo te materiały... Nie, no wszystkie materiały są u Pana Wójta. Oczywiście. To jest wszystko w gminie. To ja się opieram na dokumentach, które wszyscy uczestnicy postępowania mają u siebie w domu i w gminie. No, to są te materiały. Wystarczy zejść piętro niżej i 2 piętra i się zapoznać. Wobec tego ustalamy, że do
następnej sesji, która jest zawsze ostatni czwartek miesiąca, wobec tego nie wiem, ile mam kalendarzy, mam kalendarz. W ciągu miesiąca do następnej sesji ta sprawa będzie... To ja składam wniosek o pomoc psychologiczną dla Mieszkańców okolicznych domów. Nie jest odpowiedni organ, do którego A proszę nam wskazać. nie jest do skrytowania zgłoszeń. Proszę powiedzieć, jaki organ jest właściwy. Ja Pan nie powiem, Wojewódzkie Centrum że Antykryzysowe jest chyba właściwe. lekarz i myślę, on powinien skierować, a nie powiedzmy Rada Gminy. No i Pan wymaga, że... Ja się pytam, czy Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego jest właściwą instytucją? Niech Pan złoży pismo do sekretariatu urzędu I gminy. będę czekał miesiąc. My możemy już wykorpować albo w psychiatryku nas zamkną do tego czasu. Bo nie wiadomo, jakie incydenty się będą działy na ulicy Polskiej. Na to nie liczymy akurat. Jeżeli Pan uważa, że zarządzanie kryzysowe jest odpowiednią metodą, proszę bardzo, jeżeli nie, to tutaj mamy przychodnię lekarską, też może... Ile będę czekał w kolejce z NFZ-u? Pół roku? Ale niech Pan nie ma pretensji do mnie czy do radnych, naprawdę my o tym naprawdę nie decydujemy. No to kto decyduje? Jesteście Państwo kolejce, radą, jesteście Państwo naszym na temat przedstawicielstwem, prawda? Jest sytuacja kryzysowa, ja zamykam ten temat i Panie dyskusję. Przewodniczący, Dziękuję słowo. Państwu. Naprawdę, tak już mi się umówili, przegłosowany został wniosek, że ta sprawa będzie w ciągu miesiąca. Musimy, niech Państwo też zrozumieją jedną rzecz, że my też nie znamy tej sytuacji. Znamy z jakichś tam powiedzmy niedomówionych kroków, ale nie znamy tej sytuacji. Żeby poznać sytuację, musimy zapoznać się z dokumentami. Z chronologicznymi dokumentami, które wpływają. Niech Państwo też zrozumią. Ja bardzo dziękuję i przepraszam, ale my naprawdę mamy tutaj porządek też obrad, który różne kwestie też bardzo ważne do gminy rozpatruje. Naprawdę ja przepraszam, ale Proszę Pana, przegłosowany wniosek. my chcielibyśmy skończyć tą sprawę. Ja dzisiaj się zwolniłem z pracy, żeby tu przyjechać na godzinę 15. Ale nie też możecie, że Rada pół nie jest w godziny stanie dzisiaj Panu naprawdę. Ale to Państwo zgłaszają jeszcze tematy. Przychodząc tutaj, czy Pan oczekiwał, że radni dzisiaj powiedzą tak, ma Pan absolutnie rację i przegłosujemy zmiany? Nie, ale żeby Pan się Oczekiwałem kierunku działania i że Wysłuchaliśmy i powiedzieliśmy, że tą sprawą się przyjrzymy i zajmiemy się. na samym początku prosiłem, żeby udzielić głosu nie tylko mi, ale i Państwu, bo ja jestem jedną tylko ze stron, nie wszystkie argumenty pamiętam i nie że my wszystkie na ten jestem temat będziemy rozmawiać jeszcze może przez godzinę czy 2 godziny. Nie posuniemy się nic do przodu. Dlaczego? Nie Niech Pan pójdzie ta wysłucha sprawa opinii w takim razie jeszcze pozostałych Państwa, którzy Argumenty można złożyć tak zwane na Argumenty piśmie. merytoryczne to jest jedna rzecz. Nie, ale żeby nie wyszło, że dodatkowy Prawne podstawy tej sprawy co z tego? Proste. zostało przegłosowane paragraf, przepraszam, Pan Pasol. Panie Przewodniczący, ja proponuję jednak wysłuchać mieszkańców. Poprosiłbym o spokojne przekazywanie informacji bez uprzedzenia się, wysłuchajmy tego i... Dziękujemy. Radni wyrażają zgodę, żeby wysłuchać, ale chciałbym jedną rzecz. Spokojnie. Kto ewentualnie chciałby jeszcze zabrać głos, żeby to naprawdę wypowiedzi były 5 minut. Jest tutaj w regulaminie też 5 minut. Ja bym prosił naprawdę 2 osoby jeszcze zgłaszają. 2 osobom udzielam głosu. Naprawdę chciałbym skończyć ten temat. Powiedzieliśmy wyraźnie. Rada tematem się zajmie. Proszę bardzo. Nie Pani, proszę Pani. Kunegunda Trękos, jestem bezpośrednim sąsiadem. Natomiast ja chciałam tylko podkreślić, bo nic nowego tutaj nie wniosę. Mamy żal, bo od początku, gdy były dokumenty, była mowa wspólnie o tym, że sklep, punkt, niech jest i 100 lat. Ale proszę Pana, dzisiaj nie buduje się w ten sposób. Jeżeli już dostali pozwolenie na kompleks, to za chwileczkę Państwo powiecie, no ale sorry, a to nie jest tak, proszę Pana. Gdyby był sam punkt, owszem, możemy to przełknąć i o tym była mowa od początku, a teraz, skoro ten zakres się powiększył, ja nie będę pytała, ale ja znam odpowiedź. Wszyscy radni jesteście tutaj z gminy.
Odpowiedzcie sobie na to, czy gdyby to był wasz bezpośredni sąsiad, czy rzeczywiście nie zrobilibyście nic więcej? Bo ja znam odpowiedź, byłoby inaczej. Bo gdyby ten zakład był gdzieś dalej, chociażby koło pana Wajsa, czy koło pana Jarki, może by mi się nie podobało, ale to nie moje sąsiedztwo, więc nie możemy tymi kategoriami myśleć. To my mieszkańcy wybraliśmy was i liczymy na pomoc, ale na konkretną pomoc. Bo jeżeli dostajemy taki elaborat, z którego nic nie wynika, to przykro mi. Nas to nie zadowoliło. Natomiast jestem pewna, że nikt z Państwa nie chciałby w bezpośrednim sąsiedztwie takiego zakładu. I mówię, nie punktu, gdzie się przyjmuje telefony, bo ten pan Karmański, od tego się zaczęło, nagle jest świetnym mieszkańcem. On jest wobec sąsiadów, no pięknie, ma biuro tylko, a resztę zepchnął gdzie indziej. Młodzi wybudowali podobno gdzieś tam, no więc co? Gdyby nie dostali takiego zezwolenia, być może sprzedaliby to, znaleźliby coś w jakimś miejscu ustronnym. My nie mieszkamy w metropolii wielkiej, gdzie już nie ma igły gdzie wsadzić. Jest bardzo wiele terenów, które by się nadawały. I bardzo prosimy, żebyście Państwo myśleli globalnie o tym, nie, że przyszła grupa oszołomów, przepraszam za wyrażenie, ale że to może dotyczyć Was. Bo każdy mógł się znaleźć na naszym miejscu. I my wiemy, że trumny to są wszystko rzeczy ludzkie. Każdy będzie z tego punktu prędzej czy później korzystał. Ale jeżeli to się rozwinie, i nie mówimy cały czas, powtarzam, o sklepie. Mówimy o tym, że rzeczywiście tam jest działka prawie 10-arowa, a nuż powstaną chłodnie. Chcielibyście takie sąsiedztwo? Myślę, że nikt z Was nie chciałby. I bardzo proszę, pochylając się nad naszą sprawą, żebyście na to zwrócili uwagę, bo odpowiedzieć można. Ale my liczymy w pewnym sensie na Was, bo to Wy jesteście naszymi przedstawicielami. Dziękuję. Bardzo ładnie. Dziękuję. Proszę. Pomyka Jan Polna. Pan wspomniał o naszych oczekiwaniach. Główne nasze oczekiwania jeszcze, żeśmy na poprzednim spotkaniu z wójtem mówili, czy nie szłoby wstrzymać tej działalności do czasu wyroku sądu. I jesteście naszymi wybrańcami i prosimy Was o pomoc. No, do kogo się możemy zwrócić? Będzie wyrok sądu, no trudno. Nie trudno. Ale nie miało pytań, żeby strony formalnej grupą społeczną. Przepraszam. Naprawdę, żyjemy w państwie prawa. Ja myślę, że jeżeli się zaczniemy do sądu administracyjnego, zobaczymy jakiś będzie wyrok. My nie możemy tu ferować wyroku, bo nie jesteśmy też prawnikami, wobec tego też my zapoznamy się z dokumentacją. Zobaczymy, jak jest. Tak sąd zdecyduje. Naprawdę ostatnio właśnie, czy ten wątek właśnie z tym kwestią nadinterpretacji wniosku, czy właśnie gmina wystąpi na posiedzeniu sądu właśnie z informacją, że przesadziła, że dała zgodę na coś więcej niż oczekiwał nawet inwestor i w ten sposób doprowadziła do tak kryzysowej sytuacji. Tak jak powiedziałem, mamy dokumentację, zapoznamy się, zobaczymy, jak to technicznie wygląda. Tyle w tej chwili mogę myślę radnych powiedzieć. I właśnie prosimy o poparcie tej sprawy, o spojrzeniu na tę sprawę z naszego punktu widzenia mieszkańców. Jesteście właśnie naszymi przedstawicielami, dlatego jesteśmy w Radzie Gminy, bo byliśmy u wójta i niestety, mówiąc brzydko, wykiwał nas, no nie wiem, czy to jest właściwe słowo, ale w każdym razie nie dotrzymał umowy ustnej, którą zobowiązał się wobec wszystkich tutaj zgromadzonych. Ja myślę, że jeżeli Pan rozmawia z wójtem, to ja wtedy nie byłem, więc rozpowszechnianie takich wiadomości, no wie Pan, to... Wszyscy tutaj obecni to potwierdzą, to nie jest rozpowszechnianie. Proszę powiedzieć, czy wójt... Ja myślę, nie będziemy rozpatrywać, ale proszę cofnąć swoje słowa. Jeszcze raz powtarzam. Głosowaliśmy wniosek i radni nad tym tematem naprawdę usiądą. Komisja. Dlatego proszę, żebyście spojrzeli z naszego punktu widzenia na tę sprawę. Nic więcej. Nieformalne, nieprawne. Mówimy o sytuacji czysto hipotetycznej, tak? Że tam mogą być jakieś spalarnie. Ale tam już jest taka reklama, proszę. Tam już jest wasze na domu. Nie liczmy sobie. Ale mogę powiedzieć?
Mówimy o czysto hipotetycznej sytuacji. Reklama jest reklamą, tak? To, że nawet jeżeli decyzja zostanie uchylona, nawet jeżeli będzie zgoda tylko na sam punkt informacyjny, to nie spowoduje, że te trumny znikną. Te trumny mogą stać, to nie jest czyn zakazany, zabroniony i... Od kiedy punkt informacyjny jest punktem składu trumien? Proszę mi powiedzieć, bo ja szczerze powiem, nie znam nie dobrze mogę sobie na placu trumna. położyć 10 trumien i też by mogły leżeć. Jak punkt informacyjny może mieć trumna? Ja panu powiem tylko, że urządzenia na rynku, gdzie pracuję, z drugiej strony jest zakład pogrzebowy, gdzie nie ma mrożonej szyby, przechodzę tam stoją grunty. No. Przechodzi pan, ale nie patrzy. Właśnie. Mówię, jak to wygląda, więc tak do końca nie. To nie jest to samo. Ja naprawdę chciałbym skończyć, bo dzisiaj no, my tutaj mamy jeszcze naprawdę masę ważnych spraw. Ja dziękuję, przyjęliśmy wszyscy do wiadomości pewne rzeczy, zorientujemy się, jak to wygląda. I Państwo otrzymają odpowiedź. Tyle mogę dzisiaj powiedzieć. Niech Państwo nie oczekują dzisiaj jakiejś gotowej recepty, bo takiej nie będzie. Ja dziękuję Państwu, wysłuchaliśmy. Emocje troszkę proszę od ludzi. Możemy rozmawiać, tu wszyscy są do tego, żeby są przedstawieni wobec tego wysłuchania Państwa, tylko emocje trochę tam podskórze. Ja zapraszam pana do naszych mieszkań i zobaczymy pana emocje po tygodniu. Dobrze. Dziękuję. Zapraszam. Bardzo. Chciałem jeszcze zapytać pana radnego, bo pan wszystko powiedział, tylko co z moimi reklamami. Wszystko nam fajnie, że to... No będzie pan jeszcze nie tu. Pan o mnie nie wspomniał. Ale powiedziałem, może pana w tym momencie nie było, była pani, której nie widzę, był pan, jeszcze jedna pani była. Powiedziałem, należałoby porozmawiać z tym panem, jak z nami również, żeby się zebrać. Jedna strona państwo Czajak czy Karamański, my jako radni, państwo ustami, może te reklamy mogą być, jeszcze dokończę, może te reklamy mogą być inne, innymi obrazami, z innym przesyłem. W treści na pewno będzie chodziło zawsze o jakieś usługi pogrzebowe. No ale my... Nie, jeszcze nie dokończyłem. Ale my nie chcemy. W ogóle nie chcę. Ale mi nie mówi, no to mówi pani o jednej, a teraz pani mówi o drugiej sprawie. Ja nie Dziękuję wiem, co ma. Państwu bardzo i ogłaszam dzień minutowy.